Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Хамраева Мафтуна. Мен Анвар Исмаев атындағы Касты колледжінің 3-ші курс студентімін. Менің мамандығым повар. Мен өз мамандығымды өте қатты жақсы көремін. Елімізде болып жатқан кейбір қолайсыз оқиғаларға байланысты, біз қашықтықтан оқу жүйесіне көштік. Өз практикаларымызды үйде жасаймыз. Мен өз мамандығым бойынша ас мәзірлерін дайындап, өз тәжірибемді асырамын. Және де, мына қиын заманда, әрбір отбасы үйлерінде отырып, сақтануы керек. Бұл қиындықтарды сабырмен, және де пайдалы істермен ғана жеңе аламыз. Мен бүгін сіздерге өз қолыммен медовый пирогын жасап көрсетіп жатырмын. Сіздер де өз білгендеріңізді жасап көрсетсеңіздер болады. Біз үйдеміз, біз біргеміз.